Ինչ վիճակի որ մէջ ես, մեղադրանքը կեանքիդ մէջ քեզի օգուտ չ'ըներ։ Դուն այսօր կրնայ ըլլալ քու ամուսինիդ կը մեղադրես, կ'ըսես՝ «Ինքը իմ կեանքս մաշեցուց»։ Դուն այսօր կինիդ կը մեղադրես եւ կ'ըսես՝ «Իր պատճառով ես ասանկ եղայ»։ Քու տալոջդ կը մեղադրես եւ կ'ըսես՝ «Կեանքս քանդեց»։ Կեսուրիդ, քու զոքանչիդ կը մեղադրես, ամէն կեանքը, տարիներէ կ'ըսես՝ «Ինքը իմ կեանքս մաշեցուց, մեր ամուսնութիւնը փճացուց»։ Եւ դուն այդ բոլոր մեղադրանքի փլատակութեան տակը մնացեր նստեր ես, եւ այդպէս ա տարիներէ կեանքդ է, չէ փոխուած։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ դուն որոշումը առեր ես մեղադրելու։ Եթէ դուն ամէն անգամ մարդու հետ կը պատերազմիս, որ քու իրավիճակդ փոխուի, մարդու կը մեղադրես, որ ինքն է պատճառը քու կեանքիդ, դուն ճիշդ չես պատերազմիր, ատոր համար ալ չես յաղթեր։ Բայց երբ որ գիտնաս, որ քու պատերազմդ մարմինի եւ արիւնի հետ չէ, քու պատերազմդ հոգեւոր աշխարհի հետ է, սիրելիս։ Պատերազմիր եւ ետ բեր այն ինչ որ սատանան քեզմէ գողցեր է։ Պատերազմիր եւ ետ բեր այդ ամէն տարիները, որ սատանան քեզմէ խլեց տարաւ։ Դուն կը որոշես։ Նայիր, երկինքը քովդ է, սիրելիս։ Երկինքը իր զօրքով եւ Աստուած իր ամբողջ ուժով քու քովդ է եւ իր հոգիով քու մէջդ է, որ դուն ետ բերես ամէն կորսուածները։ Բայց դուն պիտի որոշես։ Դուն պիտի որոշես։ Աստուած որոշեր է, 2025 տարի առաջ Աստուած ըրեր է բաժինը։